Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef temlilit i texdem la JSK ass-akini dihin di Tunes, nettat akk d CS Ḥemmam Llif. Ḥemmam Llif, la deuxième division, yetturar, tju yiwet n terbaɛt yesɛan amezruy, imi tennulfa-d deg useggas 1944, 26 meɣres, sawalen-as Lḥemḥama, Lḥemḥama akka i s-sawalen. Tewwi rebɛa iberdan le titre de champion n Tunes, tewwi tesɛa iberdan la Coupe de Tunisie. U tewwi la Super Coupe yiwen ubrid, donc tetturar la Ligue 2, anda i la Ligue 2 tewwi le titre de champion sett iberdan. Donc turar yid-s la JSK ass-akini, ilmend la préparation i txeddem dihina la JSK di Tunes, tettbeddil malheureusement imekwan, tbeddel-d amkan, tuɣal-d ɣer umkan-akini anda i turar ass-akini lmatch. Donc newwi-d kan akka kra n ttṣawer, nebɣa ad nehder ɣef temlilit-akini, d timlilit tis snat amicale i turar la JSK, terbeḥ-itent, lfal lɛali, xas niveau trebbuyaɛ, c'est pas extraordinaire, mais ula d la JSK mazal ur d-tban ara mliḥ. Donc timlilit n wass-akini, nettat akked CS Ḥemmam Llif, i terbeḥ la JSK. Iswiyen yewwi-ten-id Belḥusini di dqiqa tis 22, wis sin, iswi wis sin yewwi-t-id Benduma di dqiqa tis 52. Voilà, akka tettwalim dakini wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, mbeɛd wid i yeddan ar dihina, la communication la JSK ur d-xebbren ara les remplaçants, d acu les remplaçants yellan, fkan kan le 11 entrants, anda yella Gaya Merbaḥ, Benduma, Chérifi, Madani, Hamidi, Bada, Messala, Merbaḥ, Bouamama, Boulkaboul, Belḥusini akked Mesɛudi. Bien sûr, le coach d Karim Belḥusin, akka i d-twalam dakini. Donc terbeḥ la JSK, d lfal lɛali, tettheggi iman-is dihina di Tunes, akka tettwalim dakini, tettkemmil dihina bac ad d-theggi iman-is i temlilit tamezwarut ara d-yilin dakini di la Ligue 1 ara yebdun ass n 27, donc tettheggi. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, wwiɣ-d une capture d'écran, les buts i d-yewwi Belḥusini akked Benduma, d wikini, c'est une capture d'écran kan bibɛid. Tefka-d la JSK, la communication la JSK, snat les petites vidéos akkagi, amek i d-wwin le but, meɛna ur ttbinent ara mliḥ, axaṭer win d-iṣewwren yebɛed mliḥ ɣef umkan amek i tent-id-ṣewwren. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ayen nniḍen ar tura ur d-iban ara ma yella llan imyuraren ijdiden ara d-yawḍen ar la JSK, bla ccek ad ilin, xaṭer win iheddren s yisem la JSK, s wudem unṣib, porte-parole officiel, yenna-d ad serrḥen i kra n les joueurs, u ad d-awin, akken ad d-awin wiyiḍ. Pour le moment, ulac, ur d-yeffiɣ ara kra. Melmi d-yeffeɣ kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Ass-akini, ad nehder kan akka ɣef lmatch-akini. Lmatch iɛeddan, akken teẓram, diɣenni terbeḥ-it la JSK, Acḥal i d-nenna, acḥal? Setta yiswiyen, setta yiswiyen, setta yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Ttqellibeɣ l'image-nni, atah, lmatch amezwaru, JSK akked Buɛwan, terbeḥ-itt la JSK, setta yiswiyen ɣer ulac. Iswiyen yewwi-ten-id Buɛmama, sin, Zawi yewwi-d sin, diɣen akka tettwalim, yewqet, Cirir yewwi-d yiwen, Benduma yewwi-d yiwen. Donc, voilà, la JSK, apparemment, lfal lɛali s les matchs-agi i trebbeḥ. Neḍmeɛ, bien sûr, ad tkemmel akkagi, elle va s'améliorer, d acu lweqt yettɣawal, aql-aɣ ass-agi 9, mazal 17 n yum, 17 n yum ad yebdu le championnat, ilaq ad teḥṛec cwiya ddeɛwa terbaɛt n la JSK. D acu ara d-iniɣ nniḍen, balak ad d-nawi kan akka iswiyen s lemɣawla kan akka, mačči iswiyen, ad d-nawi kra les informations ɣef dakini, tteswira-yagi ɣef lmatch n wass-akini, Ḥemmam Llif, donc, voilà, lmatch i d-yellan ɣef 6 d asawen. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Nniɣ-awen ttqellibeɣ kra n ttṣawer, wen-id-fkeɣ kra n lexbarat nniḍen. Lexbar-akini, ɛni ad t-id-nawi, d akken nesla yeffeɣ-d ass-akini belli aselway, mačči aselway, Rabaḥ Ben Ṣafi, i yellan d le coach de la JSK intérimaire uqbel ad bdun ad awin l'équipe-akini, atan yestenya i terbaɛt n Paradou. Paradou iṣubben ɣer weḥric wis sin, atan d netta ara yuɣalen d l'entraîneur n Paradou dihin. Nettmenni-as, bien sûr, ad yerbeḥ ɣef la fonction-akini. Wa d-yerr Paradou ar d asawen. Ilaq kan ad nẓer belli Paradou, xas akken iṣubb, tezzenz les joueurs, ɛla ḥsab yiwet la page Facebook i t-id-yewwin. Mi ara d-iniɣ officiellement, tewwi-t-id, wwin-d, yeɛni, Paradou, pak d acu yerbeḥ, yezzenz kra n yimyuraren, yessekcem-d idrimen imeqqranen. Ur qqareɣ ara acḥal. Gar-asen yiwen yewwi-t-id, yezzenz-it Paradou ar l'USMA, azal n 17 imelyaren. Ur qqareɣ ara isem-is, mais ma dɣa d ṣṣeḥ ayakini, c'est le transfert le plus cher i d-yellan di tmurt n Lezzayer. Donc, Ben Ṣafi tura d netta ara yilin dihina di Paradou, espérons, bien sûr, espérons ad yexdem lxedma lɛali dihina. Voilà, tagi d tarbaɛt n la JSK, ad d-twalim udmawen-nsen akka dakini. Voilà, nettmenni-yasen ula d wikini ad rebḥen, u ad xedmen kac ḥaǧa lɛali aseggas-akini. Ad d-awiɣ awal ɣef yiwen n tournoi i d-yettilin dakini di tmurt n Leqbayel, anda ass-akini l'ES Ayt Yidir terbeḥ Taddart Ufella. L'Olympique de Taddart Ufella, neɣ akka i s-qqaren, Taddart Ufella, terbeḥ-itt yiwen yiswi ɣer ulac, ɣef wayagi tura ad tɛeddi, Ayt Yidir ad ɛeddin en demi-finale, d yiwen n tournoi yettabaɛen aṭas imezdaɣ, dakini xas akka yeḥma lḥal, atan yeḥma lḥal dakini ɣur-neɣ, mačči d kra. Voilà. Deg wayen yeɛnan idles, d Akli D, Akli D ara yecnun i Paradis Palace, neɣ amek i s-qqaren, ad yecnu ussan akini, ass n 15 ɣuct akini, ad yecnu, d acu s lexlaṣ ɣef 8 n yiḍ, ma tebɣam ad terzum, ad réservim, wa ad d-ikim i Paradise Show akked Paradise Club i t-id-ketben dinna. Voilà, c'est une affiche i d-yeffɣen, quand même, mi ara tili une activité akkagi, mada biya ad d-nawi awal fell-as, xas ulama d amecṭuḥ. Ad nfak, malheureusement, s l'accident akini d-yeḍran dakini tameddit akini, dakini rrif n temdint n Tizi Uzzu, deg ubrid yettawin mbeɛd akini Buxalfa, anda yiwet tkerrust tdirapi, tafeḍ imahat d rrudi iqerṣen neɣ kac ḥaǧa, teffeɣ akka ar dihinna. Donc, il y a eu un blessé, c'est une femme, waqil inehṛen, u llant snat yid-s diɣenni, ula d nutenti cukint kan. Donc, ncallah ɣir lxir, ncallah bihfih ad uɣalen ar yixxamen-nsent akken ma llant. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, aql-aɣ nettheggi le système akkit, ttɛawadeɣ, c'est pour ça kan akka d aṭebbaɛ i d-newwi, nettqaɛid système-nneɣ akkit, nettheggi iman-nneɣ i championnat mi ara yebdu, imi ara yebdu ad d-nuɣal ncallah ad nexdem lxedma lɛali, ma teqqimem-d yid-neɣ. Il faut partager la vidéo, partager le lien de la vidéo, xedmut j'aime, xedmut-d les commentaires-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat.